مالغري الصعوبات اللي تلاقيتهم بصح تحديت ورحت لقلب افريقيا وجبت اللقب الجزائر لاول مره في التاريخ. معكم مسكين رشيد، ملاكم محترف في الرياضه التايلانديه، لا بوكس تايلانديز، سي لو موي تاي. جي 41 ans. على خير الملاكمه التايلانديه هي سي با باغاي كيما لو كيك بوكسينغ اي لا بوكس انجليز. الملاكمه التايلانديه فيها بليزيور تكنيك. لي تكنيك هما ايزون لو كود كود، ايزون لي سيزي، لي بارلياج. الوغ سا انا من جيت من الجودو تما عندي شويه خبره وتعلمت لي باز تاع لا بوكس. ابخي كاين الرجلين اي تو مي فوالا حبيت هاد السبور. يفو ايمي كالكو شوز بور لو فير وامنت في روحي والحمد لله لو ريزولتا اللي Je pratique ce sport من 2008 en Europe. Je viens à la base du judo. Depuis que j'avais 5 ans, ندير le judo. Mon père c'est un doyen de judo, Monsieur Haj Meskin. Il est connu au niveau d'Oran et au niveau d'Algérie. عندي première dan, Izem Aswad. J'ai fait des combats. Après, en 2008, j'ai eu l'occasion de faire le sport que j'ai aimé depuis que j'étais jeune. كنت صغير نبغي la boxe et tout. ما كانش عندي l'occasion. J'ai mon cousin, c'est un grand champion en boxe anglaise. Alors voilà, دينا شويه من la boxe وبديت المشوار تاعي في الملاكمه التايلانديه في les clubs les plus réputés en Europe. Quand on est sportif, on peut synchroniser direct avec un autre sport. ما نقولكش ما تعبت. J'ai eu des blessures pendant هادو les années اللي فاتوا، مي الحمد لله. الحكايه تاع تيتر اون اوفيسيال على بلادي عام كنت بفرنسا. Ils m'ont appelé à la fédération internationale pour une participation africaine, une finale africaine pour la ceinture. هذه اللي كنشوفوا فيها c'est la première fois اللي la fédération internationale WBC ils ont mis 2 titres africains en jeu, en lourd et en super lourd. انا كان عندي الفرصه باسكو كنت في الجزائر في الكلاسمون افريك WBC. les conditions اللي رحت فيهم en Afrique c'était pas facile. j'étais obligé باش نهود الجزائر لبلادي pour faire les procédures ونطلع. كان كاين ان سول اسكال سي سور باري كوت ديفوار. تما درت اورون باري كوت ديفوار. شو ولا قبل المشكله اللي صرات لي كو انايا عندي لي زونترينور تاعي. لونترينور تاعي مسيو حميد بالبشير هو اللي كان قاضبني انايا في الجزائر، سي مون اونترينور اوفيسيال. ولو ستاف دو 2 بيرسون، لو كيني والطبيب. ما وجدوش لي زوتوريزاسيون. عندنا نقارعوا. انا جي ريسو ان كود فيل من عند لا فيديراسيون انترناسيونال. قالوا لي بون فوالا مسيو مسكين ou vous vous présentez. Ils m'ont dit l'Algérie. Monsieur Meskin c'est autant que boxeur. Ils m'ont dit l'Algérie où elle se présente ou غادي نقلعوك ونديروا بلاد واحده اخرى elle joue pour ce titre parce que حنا ما نقارعوش. J'ai eu l'opportunité d'avoir l'accès باش نقدر نروح للبلاد. انا رحت وقعدت نقارع لو ستاف باش يلحقني. يا دي روطار ما جاوهمش لي زوتوريزاسيون اتون. لقيت روحي 9 جور في الكوت ديفوار وحدي. داير معايا اعلام دون دي كونديسيون فريمون ديفيسيل. والله لا سي فوالا par rapport à l'hôtel, par rapport à plein de choses. Heureusement que monsieur Haj Meskin c'est mon père. Il m'a aidé pour il m'a avancé pour partir, les frais à l'avion et tout. Mais c'était limite. فوت هذيك 9 أيام. C'était dans des conditions difficiles والله. Je me suis entraîné 2 fois في هذه 9 jours parce que j'avais pas où je m'entraînais. ما عنديش entraîneur et tout. En plus le jour J, quand je voulais boxer, j'ai boxé à 22h45. Dans le stadium, c'était à 48 degrés. Les Africains, ils ont l'habitude. J'ai eu quelques difficultés, mais malgré tout ça, رحت للقدام ما وليتش مشارير ودخلت للحلبة و j'ai fait mes 5 rounds. Et au deuxième round كان عندي des difficultés. J'étais touché 2 fois. الحمد لله كان عندنا الكوراج تاع الجزائر اللي ما وليناش الرول وقدمنا والحمد لله رحت جوسكا 5 روند. الملاكم اللي كنت معاه كان في الظروف غير شرعيه بارابور لا بوكس الى WBC افريكا. الحمد لله تحصلت على اللقب. راه هنايا نشكر الله سبحانه عز وجل والمجهودات اللي درتهم والونترينور تاعي. et sans oublier il y a des gens qui m'ont aidé تاني gratuitement. Il y a des entraîneurs à côté Tani ou mon préparateur physique monsieur Hakim Boubki. Je salue من هذا المنبر madame Salima Souakré et monsieur le ministre de la jeunesse et des sports اللي داروا كاع الامكانيات باش جيت للجزائر. Bien sûr, je suis affilié à un club ici à Oran. C'est le club de mon père, le club Haj Meskin Omnisport. Oui, bien sûr, je suis affilié. J'ai ma carte de licence algérienne, de la fédération et tout. Non, ça va, alhamdoulilah. On fait tout. كلش مسقد يوم رجل.
المعلومه راه عندكم نيشان لا دبليو بي سي موي تاي دارت فيا الثقه باش نمثل لا دبليو بي سي موي تاي اون الجيري بروشانمون ان شاء الله avec l'accord des autorités et l'accord du ministère de la jeunesse et des sports. انا لو بوت تاعي ان شاء الله باش كاع لي بوكسور الجيريان توهم الفرصه باش يروحوا للاحترافيه ومالغري سي ني با بروفيسيونيل l'amateur تاني نعطوه فرصه باش يكون في لا WBC plus grande fédération au monde. On va organiser en Algérie, c'est pas spécialement à Oran, des titres algériens, des titres africains, des titres européens, des titres intercontinentaux, des titres mondiaux où on n'est pas obligé de partir. Le but c'est ça, c'est donner une visibilité le Jazair qu'on est capable. Prochainement, j'ai un combat, j'ai un titre méditerranéen, Inch'Allah, organisé par Comité des Jeux Méditerranéens 2022. Aussi, en tant que président WBC Algérie, je vais organiser ma première ceinture africaine en Algérie, l'Iraditkoum fait 70 kg, et un Algérien, il va disputer, Inch'Allah, la ceinture. Bon, c'est vrai que la boxe thaïlandaise fait un âge tard. كاين بعض من les boxeurs اللي à 30 ans ils ont quitté ce sport. J'ai 41 ans ومين يكون عندك الإرادة pour arriver à quelque chose, on va y arriver. Alors ce message نفوته, l'âge c'est un chiffre. Si tu es capable pour faire ça, vous allez le faire. نشكر لو بابا تاعي اللي عاوني بزاف، عاوني في كاع المجالات، في المورال، في الفينانس، ما مير، العائله تاعي، مي زونفون، سمحوا لي باسكو اشاك فوا نخليهم وحدهم، اي اون في تو سا بور لالجيري. كاين حاجه واحده اللي تجملنا كاع وتلمنا كاع، سي لو درابو الجيريان، il faut pas oublier ça.